Kristu. Okhawa amene sanapulumutsidwe ndi amene amenera kupemphera kudzera mwa Yesu Kristu kuti apulumutsidwe. Pamene akuti through Jesus Christ you are going to be saved. Ndiye ukapemphera kudzera mwa Yesu Kristu umapulumutsidwa. Ndiye tikapulumutsidwa utabwera mu ufumu wa Mulungu ndiye timapempherano bwanji? Ndiye ngoonetsani picture imene anthu amaganiza. Munthu wamkulu akhale Ambuye Yesu Kristu, awa akhale Mulungu. Ndiye ine ndikupemphera kuno, Ambuye ndikufuna chakuti, Ambuye ndikufuna musina la Yesu. Ndi anthu amaganiza ngati Yesu yuno amanyamuka ndikupita nokamutsa Mulungu. Kana kuti Mulungu mwana wanu akufuna galimoto, kena kono Mulungu ayankhe atumize ngelo Gabriel, go and give my son car. Pino kampasa mwananga galimoto, kena kono Gabriel jathamange akasise galimoto pum. Kani basi munthu ankulu atukoza. Sizimene choncho. Ameni? Kupemphera mu dzina la Yesu Kristu kunandiza kuti iweyo ukugwiritsa ntchito dzina la Yesu Kristu ngati dzina la Yesu Kristu. Akumva ndi ochepa ndakakonda anthu mwina kanena imeni. Ndine khala amene ndikunena imeni. Ndiye mumve muone tingwasiza a president andituma ineyo Elijah upite ku banki ukatenga ndalama izi. Pastor akhakuntumapo kupita ku banki kupita kuti bwino kandipangirezi ndikapita kuti ndikapange zinthu zija sindimakhala ndikupita mu dzina la ine la Elijah, ndimakhala ndipita mu dzina la ndani la abusa. Kutano zoti munthu uja akamandiona sandiona ineyo iya aona ulamuliro umene ali nawo ndani abusa. Ndipo Yesu Kristu anatiuza kunena kuti Marko chapter 16 verse 17 akuti iwo amene angazakhulupirire ine akuti zizindikiro izi zidzasata iwo, choyambira kuti mu dzina langa adzachosaziwanda. Tangaza kuti kudzera mu ulamuliro umene Yesu Kristu ali nawo ife tidzachosaziwanda. Ndiye tikamapemphera kuti mu dzina la Yesu Kristu sitimakhala kuti mukungoyankhula zinthu zimene sizikupindulirani ayi, makhala kuti mukupemphera mu ulamuliro wa Yesu Kristu. Ndiye funso nkumati palipo pamene zina Yesu Kristu inalepherapo. Verse inake kubwera muti mangamu Afilipi chapter 2 kuyambira verse 5 akuti amafotokoza chonchi akuti alife tikhale mtima odzichepetsa ngati wa Yesu Kristu, akuti pokhala iyeyo Mulungu mthupi, akuti koma anadzichepetsa mpaka nakufa imfa yapamtanda, akuti komano Mulungu anamukweza iye ndikumpasa dzina loposa mayina onse. Ati kuti pakutchula dzina la Yesu ndiye mumve mwamino akuti pakutani pakutchula mukawerenga la chizungu by the mention kutchula ndi chani? Okay, kuti dzina lanu ndani? Angel popo ndatchula chani dzina lanu. Ndakuti pakutchula dzina la Yesu ndizoka nati mu dzina la Yesu Kristu akuti lime linenso likuyenera kuvomereza, akuti bondo linenso likuyenera kukwada ukatani ukatchula. Anthu ambiri chimene zina Yesu Kristu simagwira ntchito moyo mwawo chifukwa samadziwa kuti matanthauza chani. Pachifukwa chimenechi apeza kuti zina Yesu Kristu amakugwiritsa ntchito pena paliponse. Mwayisanzo nakhapo ndikuwalesa anthu ndikuwamva usanditayese Yesu. Baba mwazuti atusatchule zina lake pachani pachabe. Chifukwa kuti ukatchula zina Yesu Kristu angelo amakhala pa attention kuyembekezera kuti ufuna watume. Ndiye tingwesezera ukunena usanditayese Yesu angelo akandiza munthu afuna kuti nditani kutchula zina Yesu Kristu opanda kena kalikonse cha nzeru. Pazakhala chinthu cha serious kuti ugwiritsa ntchito zina Yesu Kristu chomadabo zinthu sizikutheka. Kana ona koma akusacha ndo akatuza zaboza ayi chifukwa kuti sikulipasa value zina Yesu Kristu titi. Tukambira ndiyamba kupemphera mutani zina la Yesu Kristu. Ndiye tipitirize verse yathu iti akuti ndipo tsiku limenelo simuzandifunsa kanthu, indetu ndinena kwa inu ngati muzapempha Atate kanthu azakupasani inu mdzina langa. Verse 24 ati kufikira tsopano simunapemphe kanthu mdzina langa. Ameni. Akuti kufikira tsopano akukuwuzani inu ndini. Akuti kufikira tsopano simunapemphe kanthu kunanozera akutiyitanira ati kufikira tsopano simunapemphe kanthu mdzina langa. Ndiye mumve mawu akuti pemphani ndipo muzalandira kuti chimwemwe chanu chikakwaniridwe. Akuita kuti panga invite ana akulu kuyambira simunapemphe betu kena kalikonse. Nikauza nthanangiroti especially kaja athu akumalawi ine ndakula kumalawi ndeni maziwa ndakhala kumalawi kuno kuti maziwa kwambiri akakuti kwambiri sumuzwa malocation mwe amene makulefe makolo amene ali achibambo timaopa kwambiri
even nkhani ya serious sunga nkhani yocheza sunga ipitise kwa iwo mone atati chakuti mapezeka mwina akuoneka okwiya kanti azosamangoneka ngati a serious ndechoncho moyo monso timautenga timaupitisa kwa Mulungu. Koma Yesu Khristu apakiro zoti atipemphani akuti ndipo muzalandira kuti chimwemwe chanu chikwaniridwe. Nde umapezeka mwina takula malo kuti ukapempha kauza amayi ndimafuna ndalama yoti ndikagulire chakuti panopa ndilibe kayi. Ndimafuna ndalama yoti ndikapangire yakuti panopa ndilibe kayi. Atati ndimafuna ndalama ya sabata ndikupasa mwezi ukatha. Choncho timamwenaso Mulungu ngati kuti tikampempha sati pasa umpombo mwina adikira mwezi kuti Mulungu amayendera kwa mupenenani imeni. Ndi akunena kuti ngati muzapempha Atate kanthu azakupasani inu mzina langa. Kutondo situpempha mzina tupempha mzina Atate. Ati kufikira sopano simunapemphe kanthu mzina langa. Pemphani ndipo muzalandira kuti chimwemwe chanu chikakwaniridwe. Tano zino Mulungu afuna nthawi zonse tizikhala nazo zinthu zimene tikufuna. Ndiye kuti kupempha mzina Yesu Khristu konkuti. Anthu ambiri amanga tipempha mzina Yesu Khristu ndoti kwati pasoni Ambuye Yesu chonde ndipaseni njinga, Ambuye chonde ndipaseni ntchito, Ambuye chonde ndipaseni galimoto, Ambuye ine Ambuye amona ngati choncho. Koma ndipaseni chisanzo chabwino chifukwa cha nthawi ndipake ndikuthamange. Mukawerenga pa Machitidwe a Atumwi chapter 3 pali nkhani yabwino imene imaonetsa kuti munthu ngapemphe bwanji mzina Yesu Khristu. Amen. Akuti panali munthu wina amakhala pakachisi pa khomo la kachisi. Nthawi ina yonse imene anthu akupita akapemphera katatu pasiku kakasevera siku amakhala imenepo daily kupemphesa. Nde Peter ndi John mwina akamayendanso ndi Andrew ka Nathaniel ka mwina akamayenda ndi atumwi ena aja mwina ina Yohane apeza kuti mwina munthu chakumpasa ndalama. Koma siku ili Petro mwina ndalama yake anangoisiya mwina kunyumba kaya mwina anayenda nayo bwanji mwina ankafunira akayipereke akuti anampeza munthu atakhala pompo akupemphesa. Ali koma Petro anamuza ndi siliva ndi golide ndilibe, koma chomwe ndili nacho ndikupasa. Akuti muzina la Yesu zuka uyende. Kumeko ndili kupempha muzina la Yesu Khristu. Amuzani ine chimene ndikukupasa muzina la Yesu Khristu zuka utani uyende. Ndili kapempha muzina la Yesu Khristu mapempha bwanji? Muzina la Yesu Khristu ndikulengeza kuti ntchito imene ndikufuna ite kubwera. Ndikulengeza ndalama ndikufuna zikubwera. Ukupemphera muzina Yesu Khristu mene. Ambuye koma ife neni ndani Ambuye tioneni Ambuye lili pano. Haizo. Mapemphera maulamuliro. Amen. Chifukwa ali ngati Yesu Khristu ndi amene akupemphera. Hallelujah. Ndi zinthu ziwiri. Koma chachiwiri chotiti kwani okay. Ningo jinenabe. Chinthu chachiwiri ndi pemphero losalekeza. Amen. Anthu ambiri tapempherapo zinthu kungopemphera masiku awiri. Zinthu chakuona sizinachitike timazisiya. Kungopemphera masiku atatu tikuona ngati mwina zinthu zasisintha nkuzisiya. Kwapemphera abale ena ake mwina amene akupanga zopanga kuti abade maso pano kwapemphera masiku 4 or 5 tikuona sakusintha mwina pamene tikupemphera pene zinthu zikuchuluka ndi mazisiya. Kodi ndeti ngapange bwanji zinthu ngati zimene zokuti zisinthe? Yankho ndona kuti osasiya kupemphera. Amen. Mukawerenga pa buku la Yakobo chapter 5 verse 16 mpaka na 17 Bible imati chifukwa chake muvomerezane wina ndi nzake machimo anu ndipo mupempherere wina ndi nzake kuti muchitisidwe. Pemphero la munthu olungama likhoza kwakukulu m'machitidwe ake. Lachizungu mena kuti the earnest prayer kapena mawu ena amanena kuti continuous prayer kapena pemphero lopitiliza akuti limachita koposa. Tazona pemphera lero sizikusintha, wapemphera wiki yonse sizikusintha, wapemphera chaka chonse sizikusintha, wapemphera zaka ziwiri sizikusintha. Sotano zoti usiye iyayi. Amen. Ndione muone imani sangasiyana ndi chisanzo chake chimene anaberekachi. Akuti Eliya anali munthu wakumva zomwezi tizimva ife. Chifukwa nthawi zambiri anthu akamaganiza zokhuza ndi mwina achina Eliya mwina achina Moses akakhala mwina zinezi anthu zina zake zooneka mwina modabwitsa mwina. Akuti anali anthu ngati mmene tili ndani tili ife. Anali ndi maso awiri, anali ndi mphuno, anali ndi manja. Akuti anali mmene tili ife yomwe.
Atiko mai anapemphera tipempherere kuti zoti anapemphera osafoka iye akuti anapemphera tipempherere akuti kuti mvula isagwe akuti mvula sinagwe tanzoti sanapemphere kwa 2 days sanapemphere kwa 3 days sanapemphere kwa 4 days mukawerenga buku la Kings chamangotonesana kuti Elijah anati mvula sibwera kena kuno mvula isinabwerede akuti anapemphera kena kuno anapita kwa mzano wa Ahabu kuti mvula sibwera koma ati sanapemphere kwa 2 days ya anapemphera pemphero salekezi ameni ati anapemphera kuti mvula isagwe ndipo sinagwedi akuti ndipo anazapempheranso kuti mvula igwe ndipo mvula inagwa mukumbukira nthawi amene ankapemphera kuti mvula igwe anapita pa phiri Karmelo paja I think ndi anagwada kuyamba kupemphera anamuza ophunzira anamuza wantchito wake kuti tapita ukaone ngati pokonesa chilichonse ngati mvula igwe anapita kali konse tisikakuoneka Eliya anasiya akuyankhani munthu mmodzi Eliya anasiya anapemphera anamuza tapita ukaonenso Eliya anasiya kupemphera anamuza kusikuoneka kalikonse kuli mbewu kuli zuwa Eliya anasiya kupemphera akupemphera ati kati 7 pena anapita nakonda ati kazanja ati crowd kapena cha mitambo yokhanga tikazanja kanga akunana kuti imeneyo ndi mvula imene ikubwera tanzoti pamene tikubaba ati when the crowds are full of rain they empty themselves ati mitambo yakhala yasasani mazi akuti imasegoleko kha mvula tanzoti mapempherano mukapemphera zikamananga tisikuyankhidwa usananga tisikuyankhidwa iya mitambo yayo ndikuti mukuyonjezera ni mazi penepo mukuyonjezera ni mazi mmene nthawi imene mitambo ija isafika pono yazazidwa ni mazi ikamba kusefukira muzada poti mapemphera zaka 70 zaka mwina zitatu mwina zaka 4 akuyankhidwa mchaka chimodzi mukudabwaso moyo wanu wasintha mmene simaonera mmene simayembekezera chifukwa mapemphera ndikumbira basi amatuza alasana amene kuti tionesenso kuti we are investing in prayer nthawi yathu tizipanga invest mpemphero amen pa nthawi inomuona ngati ya free basi uzingosowesa Instagram Facebook WhatsApp no pa nthawi inake Facebook WhatsApp musiye kayapo zimisaka iPhone nthawi ino ndi nthawi yopemphera zisekele matopala yamba kupemphera family ambo yakoneka sasa ndi mazi okay tipite no verse yomaliza ya lero Luka chapter 18 verse 1 akuti kenako Yesu anawuza ophunzira ake fanizo kuonesa kuti iwo ayenera kupemphera nthawi zonse ndi kuti asafoke Luka chapter 18 verse 1 akuti Yesu Kristu anawuza fanizo ophunzira ake kuti nthawi zonse azitani aundiyankhani anthu amodzi kuti nthawi zonse azitani tayankhani Joseph simakoma kuti nthawi zonse azitani nakhala English bwezi pena ndikuzigola bwezi koma pomona ndikuyankha muno fuka nditewa ndenuso muzindiyankhe ati kenako Yesu anawuza ophunzira ake fanizo kwaonesa kuti iwo ayenera kupemphera nthawi zonse ndi kuti asafoke ndiye fanizo inali kuti chani akuti panali mzimayi wina amene panali mlandu okuti athandizidwe akuti koma panali oweruza wina ati oweruza amene samaopa munthu mukamaoneka chapter imene mukaona akuti samaopa munthu samaopa mulungu kapena kulemekeza munthu wina aliyense ati koma mzimayi amene yuyu amapitapita kwa munthu uyu kwamuzoti mundithandize mlandu wanga uja kuti mlandu wanga uja mundithandiza liti supinaso apita mlandu wanga uja mundithandiza liti mlandu wanga uja mundithandiza liti ati koma oweruza amene samaopa mulungu akuti anena kuti mzimayi amene akundipasa bize kwambiri akundisokoneza kwambiri oti ndingomuthandizira mlandu wake ine zindithe akudewe Yesu Kristu anayankha maofika akuti nanga mulungu wanu amene ali wachilungamo azathandiza bwanji iwo amene akumkhulupirira iye ngati munthu amene anali osaopa mulungu akuti chifukwa munthu amapitapita kwa yanu akundisokoneza bwanji ngomuthandiza ati kuti bwanji mulungu wathu tozoti kamapitapita kwa mulungu wathu ambuye kupemphera nyengo ita sunasiyeme ukuchita kupanga set time kuti 5 kokwinese ndikamasuka ndizipemphera ndikupemphera utopemphera kwa 2 days singaoneka nsa kwa 3 days asa mwina sioneka kwa 4 days mwina sioneka 5 days mwina sioneka mwina ndi siku la 7 kapena mwina ndi mwezi ukamatha kapena mwina ndi chaka chikamatha mwina ndi zaka ziwiri zikamatha akuti osasiya kupitapita kwa mulungu ana nauza fanizo akuti mkuyenera kupemphera nthawi zonse akuti mkuyenera kuti musafoke pamakhanye nguzina abale nawo akati yankula chifukwa tilipo tokhala okhamujwa pamakhanye nguzina zimaoneka kuti tofuka ambuye zikanga ndikuti zikundichitire ndekha bwanji
Ndikamaona anzanga zikanga ndiwa kupita pasogolo, ine ndikuoneka ngati mina ndamene ndikusalira mbuyo. Mwina zikuoneka ngati kuti aonda amene zikuwathekera, zikuoneka ngati mbali yanga sizikundithekera. Kodi Ambuye nditani? Zimene zomwe ziyankhula mpemphero muteso pano. Ngati sunandiyankho tsiku loyamba usatope iyayi. Pita kuti Ambuye kodi nditani? Tsiku lachifolo sakukuyankha upitabe kodi Ambuye nditani? Ukamasa amene ukuona zinthu kuima tonti kumaona nikazipemphera sikujezi jabisi. Nikaona alikira nikauza anzanga anthu ena nikauza kunena kuti mapemphero azulo ndi zomwe tikunjoya leloli. Chilichonse chomwe tikunjoya lelo ndi mapemphero azulo. Ndifake tikufunikanso mapemphero alelo kuti tikanjoye zinthu zimene zikuba kusogolo. Mina ndankhoe mchizungu chifukwa pale muthu achizunguso apa. Yesterday's prayers are the ones that we are enjoying today. So we need today's prayers for tomorrow. Amen. Tufunika mapemphero ama kuma ya pemphero siku yake ndi ale. Faka pali mawena kama ndisangaso. Amuna ali nthawi yopemphera si nthawi yoti tikuguza nthawi. Koma ndi nthawi yoti nthawi tikugwisa ntchito bwino. Muzungu amene kuti out the time of prayer, you know, we are not wasting time but we are investing time. Ikazafika nthawi yoti tigolole ino pema madaba. Zichitika bwanji. Kulizotheka bwanji. Ndawuti continuous prayer. Pemphero salekeza. Funa ndikulimbikise na abayi ndalungu. Osasiya kupemphera. Amen. Osasiya kupemphera. Njira yabwino inene maona ndiona kuti pemphero ngati mene kuti continuous prayer. Right? Umafunika ukhale one ndi definite place kapena malo amene wakonza kuti ineyo ndikafuna kupemphera ndizibwera ndizapemphera pati apa. Chachiwiri definite time. Ukhale ndi specific time imene kuzoona kuti ikankwana nthawi iyi chomwe ndimachita ndikupita ndikukagwada apa. Amen. Ikankwana daily mwina kuyambira Monday mpaka na Friday. Mwina nthawi imene makhala ndi space ni nthawi ndi 15 minutes. Pemphero lili lusinafuna kuti pemphere mpaka na 1 hour. Kapena 3 hours. Can 10 minutes. Can 5 minutes. Can 15 minutes. Kamene ndi 1 hour imene kapena 3 hours. Kuno kuti na nthawi ikankwana ndikuyenera kubwera apa ndizapemphera. Nthawi ikankwana ndizibwera apa ndizapemphera. Nthawi ikankwana ndizibwera apa ndizapemphera. Muona moyo wanu minonga sintiri. Amen. Muona moyo wanu wauzimu minonga sindi. Moyo wake sunena wazachuma okhaya. Kapena chijose. Koma ndikamba moyo wanu wauzimu. Chifukwa umene wokasinda chijose limakhali kutani? Kusindi. Ndezi ndizamuna zipemphera 2 days ziti. 10 diziyambire niso. Amen. Zindiyana zipemphera 3 days mone wazina 10 diziyambire niso. Amen. Alright, chifukwa cha nthawi ndilekeze pompa. Thokoze abusa.